Башкортстан Фәндәр Академияһының Тарих, тел һәм әдәбият институты бынан 70 ел әүвәл 20 буаттың 30 елларында эшләй башлай. Башкорт теле Башкортстандың дәүләт теле дип игълан ителүгә 10 ел вакыт үтеп киткән була. Башкорт әдәби телен халык иҗады өлгеләре һәм халыктың янлы һөйләш сүзләре белән ныгыту, үстерү бурысы тора. Институтта аерым бүлек асыла. Башкорт теленең бик күп төрле һөйләштәрен һәм диалектларын өйрәнүсе махсус диалектология бүлеге. Оның җитәкчесе Таһир Баишев экспедициялар оештыра башлай. Гомумән Таһир Баишев менән Губәй Дәүләтшинды башкорт диалектологиясының нигез һалучылары дип исәпләйдәр. 1928 елдан 2000 елларга тиклем бик күп экспедициялар эшләй. Күптән түгел Башкортстан китап нәшриятендә башкорт теленең диалектлары хүзлеге дөнья күрде. Берләштерелгән хүзлек филология фәннәре докторы Нәҗибә Хәйрзаман кызы Мәксүтова тарафынан төзелгән инструкция талапларына ярашлы итеп эшләнде. Уга хүзлектәрнең 3 томының принциплары нигез итеп алынды. Нәҗибә Хәйрзаман кызы Мәксүтова филология фәннәре докторы, Тарих, тел һәм әдәбият институтының диалектология бүлеге җитәкчесе була. Башкорт теленең диалектология хүзлеген төзүче. Ул бит инде бик зур эштең һөҙөмтәһе. Тел языкознание русса әйткәндә тел белеме ул тик һөйләштәрҙе өйрәнүҙән генә тора. Берҙә юҡтан бит мәғлүмәт алып грамматика яҙып булмай. Бына ошо һүҙлектәрҙе төҙөп булмай. Улар бөтәһе лә халыҡтан алынған. Улар бөтәһе лә төбәктән алынған һүҙлектәр, һүҙҙәр мында кергән. Ә улар инде кабинетта ултырып эшләгән галимдарҙы мин галимдар тип тә һанамайым. Мин 30 йыл йыйҙым материалды. Йәш кенә ваҡытында мин просто транспорт бер нәмәһеҙ. Институттың 2-нче курсына мин сығып киттем. Әй буйынан башлап Силәб өлкәһенең Бөтөрөшкән тигән ауылына тиклем йәйәү йөрөнөм. Ҡайһы берҙә мине ат менән алып барып ҡуялар, ат менән булмаһа, ҡара урман уртаһынан мин бөрөҙөм китәйнем. Анда урман. Ул урмандарҙың эсендә ҡайһы бер урында урыҫтарҙың утары ғына бар. Был һүҙлектәрҙе ҡатнашалар кешеләр төҙөүҙә, ә улар береһе лә мында күрһәтелмәгән. 2 кеше Наҙырғолов менән Дилмөхәмәтов, 2 һүҙлектәрҙе бергә берләштергән кешеләр генә мында авторҙар булып кергәндәр. Улай түгел. Был һүҙлектәрҙе 1-нче томда Ишбулатов та ҡатнашты, 2-нче томда Миржанова ҡатнашты, 3-нче томда инде бөтә томдарҙа ла тип әйтерлек мин инде үҙем. Миңлияр Дилмөхәмәтов, филология фәндәре кандидаты, Тарих, тел һәм әдәбият институтының диалектология бүлеге җитәкчесе була. Әлбәттә, бөтә материалды индереү мөмкин түгел. Ул тел шундай ауылға ҡайтып өйрәнһәң, һорашһаң, һаман да яңы һүҙҙәр табырға мөмкин. Сөнки һәр бер тематика буйынса махсус һораулыҡтар буйынса өйрәнелмәгән тел. Тик айырым темалар буйынса алынған һүҙҙәр бар. Программа менән махсус һораулыҡтар буйынса 3 һүҙлекте бер һүҙлек итеп, менә шул һүҙлек килеп сыҡты. Ана әйбәт кенә оформить иткәндәр. Мин бик риза түгелмен төҙөүселәренән. Төҙөүселәр түгел инде, ә 4-3 берәү итеп төҙөгән кешеләрҙән. Күп хата ебәргәндәр. Ләкин нишәтәһен хәҙер ул яңынан яҙып булмай. Ә мин уны тикшергән ваҡытта уже мин институтта мине ситләштергәндәр ине. Ситләштереүҙең тоже сәбәптәре бар. Күберәк тә субъектив сәбәп. Мин бик туры һүҙле. Мин туры һүҙле кеше. Төрлө бәләләр яғып, нимәләрҙер яғып, нисек тә булһа мине институттан ебәреү яғын ҡаранылар. Мин уға бик ғәрләндем. Шунан минең ауырыуым башланды. Шунан да мин башланып китте минең ауырыуым. Мин уны эшләнем шуның өсөн менә мыны. Бер том итеп. Чтоб кешеләр юғалтып бөттөләр буларҙы.
Bular yok hәзер. Куллану өчен еңелрәк булган дип. Һүҙлектең ҡулъяҙмаһы китап нәшриәтендә 16 йыл көтә. Ниһайәт, уҙған йылда бөтә диалектологтар төңөлө бөткәс, бүлек тамам тарҡалғас, һүҙлек донъя күрҙе. Уның мөхәррире Фирүзә Камалова һәм корректорҙары ауырлыҡҡа ла дусар була, сөнки институтта бүлек хеҙмәткәрҙәре юҡ. Һуңғы 10 йылда диалектизмдарҙы өйрәнеү туҡталған. Ул вуздарҙа айырым ғалим уҡытыусылар ҡулына күскән. Ғәжәп бай һәм ентекле картотека тел бүлеге ҡарамағанда. Әммә уның кәмеүе, хатта тарҡалыуы хаҡында шомлы хәбәрҙәр бар. Ысынлап та ҡайһы бер тартмалар буш. Бигерәк тә ер-һыу атамалары, этнография буйынса белешмә тупланған картотека ныҡ кәмегән. Эрнест Фәзрахман улы Ишбирҙин, филология фәндәре докторы, профессор. Диалектология хәҙер ҡыҙғаныс хәлдә тора, диалектология фәне. Сөнки элек тарих тел әҙәбиәт институтында диалектология бүлеге бар ине. Onun mən uzaq yıllar boyuna Nəcibə Xərzanlıq yetəksilik etdi, Məqsudova. Ondan sonra mən yetəksilik etdim. Mən Tarix Dil Ədəbiyyat İnstitutundan Başqurt Dövlət Universitetine küskəs, o bölük yapıldı. Hədir institutda dialektologiya iş alıb barala bir netiklim. Lakin ayrım bölüge yok onun. Başqurt tili bölügündə onda işlevçiler var. Minyar İşbirliği Nil Məhəmmədov onda işləyir. O materiallar yiyor, o işkərtə üstündə işləyir. Ekspedisiyalar məsələn gəlgəndə dialektları öyrənə ol Sovet vəsi bütkəndən sonra yoxqa sıxdı deyə aytırğa mümkün. Biz 92-ci yıllarga tiklim yıl hayın ekspedisiyaga satırayıq. Yıl hayın kəmində bir ayğa köməkləşib, avtobus alıb, institutdan ekspedisiyaga satırayıq. 92-ci yıllarda ol bitdi. Hədir institutun aqsahla yox, maşına, benzin, başqa nəmələr üçün, tüləv üçün. Şakura ekspedisiyalar bitdi. Hədir ondan 92-ci yıllardan bir neçə ekspedisiya oluşturduq biz. Kurgan ülkəsinə, Perim ülkəsinə ekspedisiya oluşturduq. Onda bizə Ministerlər Kabineti yardım etdi. Onlardan aqsahı mənə sıxdıq biz. Əgər də hökumət yardım etməsə, biz işenməyəsək, qalasaq. Ekspedisiyalarga sığu, hədir institut özünün üstündə alalmay, aqsahı etmək hər halda. Bana hədir hamaqlaydı dindaşlaydı. Yapalaqtan yınal, buzenenen mayal, qımırtqandan öyüral, asburinen tutturma, aktungak bulup yatıp kal. Yapalaqtan yınal, buzenenen mayal, qımırtqandan öyüral, asburinen tutturma, qara tungak bulup ultırıp kal, torup kal. Amin. Amin. Sizsiniz bakayım. Сәнә Ғафурғызы Сабирьянова, диалектология бүлеге хеҙмәткәре. Башҡорт теленең диалектология һүҙлеген төҙөүсе. Беҙҙең маҡсат кешеләрҙә телгә ҡарата иғтибарлылыҡты тәрбиәләү булмаһа ла, беҙ ғөмүмән үҙебеҙҙең ошо эшмәкәрлек үҙенән-үҙе кешегә телгә иғтибарлы булырға нитә инде, ынтылыш тыуҙыра. Сөнки бер кем дә миңа тикле уға килеп һорамаған икән. Бына ғалимдар килделәр, бер нисә ғалим килде аларға ауылына, шул тиклем һорауҙар бирҙе. Улар шунан үҙҙәре үк шундай ни белән ҡалалар бит. Беҙҙең телебеҙ кәрәк икән. Беҙҙең телебеҙ кешеләргә кәрәк икән, халыҡҡа кәрәк икән, ғалимдарға кәрәк икән. Бына беҙ үҙенән-үҙе кешеләр шундай ни һалына бит инде. Иғтибарлыраҡ булырға кәрәк икән, белергә кәрәк икән тигән. Шундай кешеләр булды. Менә Ғафури районынан Шаяхметов дигән ағай, ул һуңынан да һәр ваҡыт почта аша яҙып ебәрә торғайны. Теге
вакытында гына язып ебере алмагандарын, яки һуңнан халыктан үзе йыйып алып язып ебере торгайны. Шуннан һуң бер Ырымбур өлкәһендә Исәнгилди дигән авыл, Якуб агай дигән фамилияһы аның да Агишев. Якуб агай дигән, ул да һуңрак та язып ебереп торды. Онда экспедиция вакытында бик ихлас һөйләне, күп һөйләне. Ул монда алган бидрәләне. Хатта берәү гына хас үдәрдә була. Хәтта бер кешегә генә. Тарау сиге алай да мөмкин. Тарау сиге күпкә Иракка китмәгән, алыска китмәгән һүзләр шундай айрым авылда гына булырга мөмкин, хатта авыл исендәге кайбер кешеләрнең телендә генә булырга мөмкин. Әйтәйек, менә безнең авылда бизен сапкала китте, сабыра китте дигән урынга. Шуны без Силәбе өлкәһендә дә шундай мисалдар һөйләштә ысатырга мөмкин. Бизен сапкала китте, сабырга китте урынга, сапкала китте. Анда безнең бер-ике генә кешеләр генә ысраны шундай һүзләр. Ул электән килгән, башка халык кешеләргә ул хас түгел ул телендә. Менә хакланып калган. Шундай формалар кайбер кешенең телендә генә хакланып калган формалар да бар. Айрым һүзләр. Менә әйтәйек, бәтенбәнең варианттары бик күп. Диалектологик варианттары. Диалектологик варианттары. Бәтенбә рус телендә адуванчик. Ул менә урта һөйләштә ак бабай, баганак, бөгәрләк, бабай белән яр сәскәһе, Харымай, әпем, яуна урта Урал һөйләшендә ак баш, Аргаяш һөйләшендә багаяк, багүлән, Салигот һөйләшләрендә. Менә шул кайбер һүзләрнең ниләре варианттары, синонимнарның варианттары бик күп. Шуларда битәһендә югалтмайынса тезеп бирергә тырышырга кирәк. Университетта, дәүләт университетында, педагогия университетында андала нидер диплом эшләр, башка нидер стартамактала. Бу электән килә мондай диплом эшләр язу, курс эшләр язу килә. Улар һеҙҙең багажға килеп ҡушыламы, һеҙҙең картотекаларға өҫтәләме? Бездә ҡайһыберҙәре килеп беләгә безгә. Унан я ул диссертация рәүешендә безгә килеп өҫтәлә, яңыртып безгә итәләр, улар бурышлы күрәтәләр. Ондай хәлдәрдә булғылай. Менә йылдан йыл олы кешеләр кәмей. Ирҙәр телде һаҡлаусы түгел. Ирҙәр тел һаҡлана хатын-ҡыҙҙарҙа, оло кешеләрҙә, олғайған кешеләрҙә. Йүгереп барып керәһең, һорайһың хәлен, һыуы булмаһа һыуға йүгерәһең көйәнтәһен алып, иҙәне ҡатһа иҙәнен йыуып алаһың. Шулай итеп тегеңә тел асҡысы табып, аның менән йәнәш, аның һикеһенә менеп ултыраһың. Менән Бөрйән районында, Байназар ауылында мин бер әбейҙә ултырҙым 8 көн. Йәнәшендә ултырҙым. 8 көн буйынса мин аңа эш эшләнем. Ул миңә бөтә йөрәгендәге булған, бөтә үҙенең байлығын телдең. Бөтә нәмәне ул миңә бөтәһен дә сисеп һалды. Мен шул арҡала шул хәтлем ҙур материал йыйҙым. Беҙҙең яҡта мөһөр тиҙәр бына. Мөһөр баҫыу тигән, мөһөр баҫылған тип әйтәләр. Биҙәк һалырға булһа, баяғы нәйтә, буя балалар инде. Элек буяҡты, буяҡ ул бер дә уңмаған, үләндән яһағандар борондан. Үләндән яһалған буяҡ. Үләндән андыҙҙан да яһайлар, шунан һуң мәтрүшкәнән, зверовойҙан, нимәнән, мына ҡайындың ҡабығынан бик һәйбәт төрлөсә итеп, шөмөрт ҡара итеп эшләп була, ҡыҙыл итеп эшләп була. Беҙ һуғыш ваҡытында галстуҡты ла, шул имән ҡайрыһының нимәһен ҡайнатып шуға буяй торғайны. Ҡыҙыл инде бик ҡыйыныҡ менән килеп сыҡа аҡтаварҙы, галстуҡ булманы. Дөньяға ингәндә шулға буяп нишләп йөрөнөк. Менә шулай итеп нишәйҙәр инде, шунан һуң тула баҫыу булған беҙҙә лә сәкмән теккәнәр. Рабочий сәкмәнде ҡара йөндән, инде туйға нишләгән ваҡытта аҡтан эшләп, менә шундай мөһөр баҫып эшләгәннәр инде шулай инделәр. Урал Нәҙерғолов, филология фәндәре кандидаты, башҡорт теленең диалектологик һүҙлеген төҙөүсе. Сығышы менән Ырымбур өлкәһенән булған диалектолог Урал Фәйзулла улы Нәҙерғолов ырғыҙ кәмәлек һөйләше буйынса айырым монография авторы.
Гыйльми язмышын үзенең туган Ырымбур өлкәһенең диалект сүзләренә, данлы ыргыз кәмәлек башкортларының телен өйрәнүгә, малсылык терминнарын өйрәнүгә арнаган галим. Оның фәнни мирасы гаиләһендә һаклана. Башкорт теленең хүзлеге, башкорт теленең һөйләш төрләре китабының да төзүдә актив катнашты инде ул. Бик тырышып, институтта гына түгел, өйгә алып кайтып эшләй торган иде. Мына ошо животноводческая лекция башкы киртегән китабын хыялланайын инде нитеп төрле хүрәтләр белән нитеп иллюстрация детский китап итеп сыгарам әле мен дип хыялланайын. Шуннан күп кенә материаллары архивында бар инде аның картотекасында. Үзе үлгәндән соң институттан алып кайтып, моны кадым теге бүлмәгә нитте, шунда эшләнмәгән эшләре, йыган материаллары күп аның, конечно. Моны улыла, кызыла нишләптер аның юлына китмәделәр, шулай ук бәлки файдаланган булдырлар инде. Шулай битмәгән эш булып ята инде. Галим исә бит иң авырына шул эшләгән эшләре тапкан нәйдәре дөнья күрмәй калу. Бәлкем гыйлем иҗатлыйсында эшләгән кешеләр белән һөйләшерһегез. Редакторлар менән алар ярдәм итерләр. Туплап бирһәгез басмаларны. Аны рәткә китәргә кирәк инде, аны теге картотекаһын барлап нитеп тәңгәк. Башкорт телен өйрәнү бер вакытта ла шамагына бармаган. Галимдәр накыз экспедиция аксаһына, түбән эш хакына эшләгән. Башкорт телен сикләргә тырышкан. Сит өлкәләрдә яшәгән башкортларның телен өйрәнүгә каршылыктар куйган. Хатта Татарстан башкортларының телен, уга сиктәш Башкортстанның көнбайыш районнарындагы башкортларның телен өйрәнүгә аяк салу, тыю осракларын ала түдергә, гомумән башкорт теленең көнбайыш диалектын инкар иткән, юк дип расларга тырышкан, хаяһыз тел бутаусыларга каршы торырга, ныкышмалы рәвештә гыйльми һәм тарихи дөрестлек өчен көрәшергә, даими исбат итәргә туры килгән. Сәрия Миржанова башкорт теленең төнья көнбайыш диалектын өйрәнүгә гомерен бирде тиергә мөмкин. Оның монографияһы дөнья күрде. Ниһаят, бөтәһе лә башкорт теленең 3нче зур диалекты, төнья көнбайыш башкортларының диалекты барлыгын танырга мәҗбүр булды. Югыйһә бары тик көньяк һәм көнсыгыш башкортларның телен генә өйрәнеп, диалектолог исемен күтәреп йөргән. Телдең зур өлешен күрмәү, белмәү, ягъни нәфсеһен тыя алмаган шовинист телсе ишараттарына курбан биреп, үзләре тыныс кына яшәргә ынтылган галимдәребезгә ошо сибек хатын башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектын кире яулап алып бирде. Әлбиттә, буның өчен ул үзенең сәламәтлеге менән түләне. Я думаю, что это было решение внутреннее душевное переживание от того, что большое количество башкир как бы оказались не с народом вместе. Ул айта торгайны, мына Пермь өлкәһенә барып, авылда һөйләшеп утыраһың, ти, бабай белән бабай миңа әйтә, ти, һез башкортмы? Таптач башкортларбыз без, таптач башкортларбыз. Нишләп аты татарча һөйләшәбез? Юк, без башкортча сөйләшәбез. Без башкорт дип үзләре ябышып яталар, ә без аларны бүлмәксе. Безнең менә тел, менә литературны шулай булгач, һез безнеке түгел дип шуны аңлап әсәйм. Шунда барып, тикшереп, гыйльми тикшеренүләр эшләп, ну, я считаю, сделала свои выводы какие-то, и шуга тикшеренүләргә таянып китап сыгарган бит инде. Улар карала түгел дип торган ул. Каких рыжий, нисен буларлы башкортсан? Ерен башкортлар дигән улар. Урман башкортлары дип торган менә. Минем уйлавымча, әсәем своей главной работой в жизни считала вот диалекты северо-западных башкир. Büyük toza kişiye nega at tokpaysın kalkozatın dey. Garmonumu kurup aldı, yügürüp gına bardı da garmonunu tipte de şurdu. Allah kayda varıp düştü garmonum. Şunlar aliminen ali buzov kütüp satıp alganayım, buzov kütüp. Şundan Aktay beremleri gitti, şundan
Mene haber kele mında kesin elmin daha ettim. Kalkıp председателінен бардым. Пранелға кірдім, ondan korkadırıq biz bek. Mana o sandıkны aşalı diyeyim ben ayta. İşik tübünde sandık tura. Sandıkны açsam garmon şunun içinde al sinen al dey. Aldım. Mana onda divanға oturalı dedi. Divanға oturdum da oyna dedi. O müzik yarata turgany özü bek. Yatı vaqta qasap ketkendir indi. Şundan oynadım indi. Onda bizning avulnыкka glавный бухгалтерда мен birazdan sonra işittim, birazdan sonra söyledim bana glавный бухгалтер болып эшлеген Савизген абзыйыбыз бар bizning marhum indi ol hozir. Sen de garmon oynap çıkıp kettin de senin артыңнан da жылап kaldı dey. Колхоз председатель men bu balanın garmonun әрәм ettim indi deb aytып, aşarım aşağı bulmadı, yatsam yokum bulmadı deb aytып söyledi deydi. Галимдер башкорт теленең диалектологик атласында эшләп бетергән. Ул институтта 17 ел ята, көтә. Уны планлаштырган, ентекләп язган, тултырган кешеләр я үлеп киткән, я олыгайган. Нәҗибә Мәхсүтова җитәкчелегендә Урал Нәзиргулов, Гашура Гәрәева кулы менән тултырылган бу уникаль атлас төрки тел гыйлемендә олы вакыйга булырдай эш. Әмма ул үз вакытында рәхмәт һүзелә алмаган. Ошондай олы фәнни асыштар ятып калган сәле. Шуннан без нинди маңкыртлык хакында авыл асып һөйләй алайык. Маңкыртлык ошоннан башланган түгелме? Менә мен биологический картаны караганһыз бит. Мин кеттем, ул сыкмай калды. Сөнки анда бер аңлаган кешеләр юганы. Улар бит искиткес, ул шул хатлы кропотливый эш. Унда бит һәрбер авылда нинди һүз кулланыла. Нинди грамматик форма, хатта анда бар синтаксис. Уларды бөтәһен дә төшерәһең картага. Шул Әминәнең теоретик ягын мин үзем язганмын, баш үзем. Ә инде картага төшерелгәнен, карталарды аныһын башка не менән эшләйһең, зур альбомдар менән. Бuna шулай итеп эшләнелде инде, Сәрвәр ханым. Диалекттар һәм уларга караган һөйләштәр әдәби телгә әленнән-әле һут биреп, уны тулыландырып торусы тамырдар. Язучылар, шагыйрьләр һәм журналистлар да катнаша. Мәсәлән, Таңсулпан Гарипова, Гөлнур Яқупова, Гөлсирә Гизатуллина, Әмир Әминев, Иршат Теләүмбәтов, Хәйдәр Тапаковтар халык теленә һидгер, диалектизмнарда урынлы һәм уңышлы куллана. Әдәби телгә индереп ебәрүче һүз осталары. Халыктың янлы һөйләше һәм һәрбер як, һәрбер борон кабилләр булган бит инде. Ысынлап, шуларды безгә индирергә, файдаланырга, безнең телебезне ярыландырмай, әле һәман байыта торган безнең шишмәнең, әле шишмәләр, бик күп шишмәләр. Уларды без әле асырга тиешбез, яңа шишмәләрне. Безнең Төньяк Көнсыгыштагы әй буйларындагы һөйләш, гомумән менә теге Учалы ягына килә, хатта нигә килеп итә ул, менә Әбьял районы яктарына. Шул һөйләш, шул әдәби тел, гомумән халык теленең, диалектизмдар улар халык теле бит, янлы һөйләү теле. Халыктың шул не катлам, шул безнең халкыбызның теленең шул катламы, шул яктагы ыру не кабилләрнең башкорт шулар менән оешкан бит инде шул төрле кабилләр. Шуларның теле менә безнең әй ягындагы һөйләштәр шул катлам бөтенләй әдәби телгә, канунлаштырылган, нормага һалынган телгә инмәгән безнең. Менә әлеге көнгә хәтле шулай. Без менә Нарҗия Игезянова апайымнан һөйләшеп утыра торганнар. Менә безнең яктагы һөйләш, безнең яктагы шул һөйләм катлаш шундый матур һүзләр, идиомалар. Менә мәсәлән, әле без Тимер Йосипов агай менән дә һөйләшеп куя торган. Тимер агай әйтте, менә халамаяк дигән һүзләр, шундый кызыклы һүзләр. Мин үзем дә менә үземнең һуңгы Озонтал романында, Сабырьян романында
диалектизмдарды үзебездин як сөйлештин, үзебездин якты әдәби телгә индирергә һәм әдәби телебезне безнең байыктырырга тырышам. Шундый максат кылам. Һәм кайһы бер кешеләр әйтәләр инде, ул үзенең ягынса язган, шан төньяк көн байыштың сүзләре бар бит инде, үзенең янлы һөйләү, үзенең халыктың сүзләре, табигый. Шуларда нитәк бұл диалект бізге ят, ол бүтәһле біздің тіліміз, біздің әдәби тіліміздің байлығы. Рус тілінің йоғынтығы бик көчле бізде. Біз яқшы етіп 100% мен башқұрт тілінде білмеймін. 100% мен яқшы етіп рус тілінде білмеймін. Ике аралашуға көре біз қазір өзіміздің тілде лә матур сөйләшә алмайбыз, рус тілінде лә матур сөйләшә алмайбыз. Қызғаныс хәл билдәле бұл. Шуңа күрә мөмкин тиктен бигрәк тә Hunga vaqtda Башқұрт тілі, дәулет тілі деп иғлан етілгенден соң тілге мөнәсәбәт бүтін икенче түрлі оларға тиеш. Өз тілімізде сөйләшү, ул зур вакыт үз тілендә сөйләшү. Без һаман элекке салып барабыз, әйтәйек, күп урында рус сүзләре катнаштырабыз. Иң күп үзебезнең телдә сүзләр тулы ята, шул сүзләрне атау өчен. Без рус сүзләрен кулланабыз. Тірі сақта кішінің қадірі жоқ. Һәм орыстардың әйтә тұрған мақала бар бит. Әулиелер өзінің илендә әулие түгел. Алар баһаланмай. Мин диалектологияһыз фәнде фән итеп таба алмайм. Бөтә тел гыйлеменең төп шул менә. Бөтә источнигы. Бөтә тармактар буенча нейім күп. Менә ақылымда ташып бара. Һөйләргә аудитория гына юк. Әгәр дә минең дошмандарым шул университетка керергә, пединистка кереп миңа не укыталар, лекция. Мин балаларды грамотный итәр идем. Без грамотный студенттар сыгармас идем. Менларга дөйім түркологияның негізләрін һөйләрнем. Башқұрт тілінің бұрынғы хәлен, бұрынғы тұрышын, аның бұрынғы һүзләрен. Башқұрт халқының тарихын, бұрынғы тарихын. Кем уларды белә? Әнә шул мин халык арасында йөргәнем өчен беләм бит инде милларды. Ебәрмәнләр мине университетка. Габитовтан даже неге звонитып калдырдым ректорына. Нишләп ул бит бездә лекция укый дип алданыла куйды. Институттан киткәс. Эх, тыңларга аудитория юк, белемем ташып бара дип кычкырып бара торгайным. Шулай итеп мине бөтәһеннән дә мәхрүм иттеләр. Башқұрт тілінің диалектологик хүзлеге дөнья күрде. Бик күп мөмкинчелекләрне аңгарта, яңа фәнни офыктар аса. Әдәби телде байыта, туган тел тәмен тәмләтә. Ул һәр кемгә кирәк, ил байлыгы.